Nunatsinni covid-19-imut akiuussutissamik kapuuinerit sukkanerusariaqaraluartut Demokraatit Atassullu isumaqarput. Ajoraluartumik nunatsinni taama arriitsiginera ajuusaarnarpoq. Sukkanerpaaq piffissaq atorlugu kapuuinissaq akiuussusersuinissaq ingerlanneqarnissaa kissaatigigaluarparput. Aasaanerani sulinngiffeqarnissaq aajunaralaannguanngorpoq, ukioq manna mianersortoqarnera suli malunnartoq Qaqortumi naapitatta ilaat tusagaqarfigiumaarpagut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunarput ukiup affaata missaani matoqqareerluni maajip pingajuanni ammarpoq. Coronavirusili Nuummut anguteqqimmat illoqarfimmi killilersuinerit sukannersut ullut pingasut atuutsinneqareerlutik marlunngormat atorunnaarsinneqaqqipput. Coronavirusi Nuummi tuniluummat illoqarfimmi akiuussutissamik kapuuinissat siuartinneqarlutik. Nunatsinni akiuussutissamik kapuuinerit sukkanerusariaqaraluartut Demokraatit Atassullu isumaqarput. Nunatta ammaqqikkiartuaarnera pissusissamisuuginnartoq Atassut isumaqarpoq. Ammariartuaaqqinni pissusissamisuuginnarpoq. Aamma utaqqinikuuarput nunatsinni inuussutissarsiornerup aallarteqqikkiartuaarsinnaaneranut tunngasumik pisariaqarmat avaqqunneqarsinnaannginnami. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitilluni naammassisimasut maanna 14,7 procentiupput. Akiuussutissamillu kapuuinerit arriippallaartut Atassut isumaqarpoq. Ajoraluartumik nunatsinni taama arriitsiginera ajuusaarnarpoq. Covid-19 Nuummut takkuteqqimmat aatsaat sukkasuumik illoqarfimmi kapuuiniapallanneq Siumup eqqarsarnartoqartippaa. Attaallu takkuttoqariasaarpat sukkasuumik kapuuineq aallartilluni. Ilumut nunatta innuttaasui amerlanerpaartaat suli akiuussutissamik kapitinneqanngitsut nunatta ammariartornera tulluartuunersoq Siumup eqqarsaatigineqaqqaarluarsimasinnaanerarpaa. Eqqarsarluarnerulaartoqarsimasinnaanissaa uagut kissaatigivarput. Nunatsinni akiuussutissat Modernameersut aamma Pfizerimeersut atorneqarnikuupput. Nuummilu maanna Moderna atorneqarluni. Danmarkimi akiuussutissamik AstraZenecameersumik Johnson and Johnsonimeersumilluunniit kapitikkusunnerlutik nammineq aamma aalajangersinnaavaat. Nunatsinni akiuussutissanik sorlernik kapitissinnaanissaq nammineq inuup aalajangiisalernissaa Atassutip kissaatigigaluarpaa. Neriuutigiinnartaraluarpoq frivillig ordning nunatsinnut aamma eqqunneqarsinnaanera maani Danmarkimi atuutsinneqartoq piumasunut. Nunatta ammariartornera Demokraatit peqqinnartuusoraa akiuussusersuinissarli sukkanerusariaqarsoraat. Sukkanerpaaq piffissaq atorlugu kapuuinissaq akiuussusersuinissaq ingerlanneqarnissaa kissaatigigaluarparput. Sukkanerusumillu akiuussutissamik kapuisoqassappat nunanit allanit akiuussutissanik pissarsiniarluni isumaqatiginninniarnerit aallunneqartariaqarsorineqarput. Kapuuinissaq eqqarsaatigalugu akiuussusersuinissaq isumaqarpugut sukkanerujussuarmik ingerlanneqarsinnaasimagaluartoq. Akiuussutissamik kapuutissanik nunanit allanit aamma isumaqatigiinnikkut aqqutissiorsinnaanera taanna ujartorneqarnerusinnaagaluarpoq. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut inissinneqarsimasut amerlanerpaartaat nalusarpaat sooq inissinneqarsimanerlutik qanorlu sivisutigisumik tassaniissanerlutik. Tamanna ilisimatuussutsikkut misissuinermi ersersinneqarpoq. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni inissinneqarnertik qanoq isumaqarfigineraat akissutissarsiorniarlugu ph.d.-nngorniutigalugu Bonnie Jensenip ilisimatuussutsikkut suliani qaammat kingulleq Ilisimatusarfimmi illersorlugu soraarummeertoq paasisaasa ilai tusagaqarfigeriartigit. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni maanittut ittuni meeqqat peroriartortut atugaat Bonnie Jensenip misissuiffigai. Meeqqat 38 sumiiffinni assigiinngitsuneersut 2017-imiit 19-imut apersorlugit. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiinnertik pillugu aperineqaraangamik akissutaat assigiinngitsuusarput kissaateqartarpulli. Det er, at de Ineqarfigisaminni inersimasut pitsaasut amerlanerunissaat kissaatigaat. Taakkuli inersimasut pitsaasut tassaanerarpaat inersimasut piffissaqarluartut, oqaloqatiginninnissamut piffissaqartut, pinnguarnissamut piffissaqartut, iganissamut pisuttuarnissamullu piffissallit. Taamaattumik sulisut meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut pingaaruteqarput. Angajoqqaaminnut ilaquttaminnullu attaveqarnissartik aamma pisariaqartittarlugu meeqqat oqaluttuartarput. Så siger de, at de godt kunne tænke sig at få mere hjælp til at Ilaquttaminnut attaveqarnissaminnut ikiorneqarnissamik aamma kissaateqarput. Ataataannaanngitsoq anaanaannaanngitsorlu. Kisiannili qatanngutit aanaakkut, aataakkut, angamminnut, atsamminnullu attaveqarnissaq. Ilaatigut kilometerit 100-likkaanik ungasitsigisumiittarput. Angerlarsimaffiullu avataanut inissinneqarnerminni attaveeruttarlutik. Ilaat ukiumut ataasiarlutik, ilaat marloriarlutik ilaquttatik takusarpaat. Taamaammat ilaquttatik attaveqatiginissaat maqaasisarpaat. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni 22-usuni meeqqanut 329-nut inissaqarput. Meeqqat 38-usuni 26 sulisunit tusaaneqarsimanatik imminerminulluunniit sulianut tunngasunut ilaatinneqarsimanatik oqaluttuarput. Taamatullu meeqqat amerlasuut nalusaraat sooq qanorlu sivisutigisumik ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiissanerlutik Bonnie Jensen nassuiaavoq. Så usikkerhed er en stor del af deres liv. Qularneq inuunerminni annertuumik pigisarpaat. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarpugut angerlarsimaffianniit sapinngisamik inuunermik nalinginnaasumik tunerusullugit, kisiannili qularneq peqqinnanngilaq, tassa qulartitaajuarneq peqqinnanngilaq. Nunani allani misissuinerit takutippaat meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiinut inissinneqarsimasut inersimasunngornerminni meeqqat inissinneqarsimanngitsunut sanilliullugit inuunerminni ajornartorsiuteqarnerusartut, soorlu ilinniarsimassutsikkut, angerlarsimaffeqarniarnermikkut, tarnimikkullu ajornartorsiuteqarsinnaasarlutik kiisalu siusissukkut meeqqiulertarlutik. Nunatsinnili pissutsit aamma taamaanersut ilisimatuusutsikkut misissorneqarnikuunngilaq. Nunatsinnilu ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni meeqqat qanoq atugaqarnertik pillugu oqaluttuaat atorluarneqarnissaa Bonnie Jensenip neriuutigaa. Jeg håber på, at det kan få nogle Politikkikkut tamanna eqqumaffigineqalernissaa neriuutigaara. Neriuutigivarattaaq nunatut taama amerlatigisunik meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerput eqqartorsinnaalissagipput. Nunatsinni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut procentinngorlugu 4,5-ingajaavoq. Danmarkimi Savalimmiunilu 1 procentiuvoq. New Zealandimi, Australiami Canadamilu procentip affaata missaaniittut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Kommunit sulianik meeqqat angerlarsimaffimmiit avataanut inissinneqartarnerinut meeqqallu inissinneqarsimasut angerlartinneqartarnerinut tunngasunik qitiutitsisumik Ombudsmandip nammineerluni annertunerusumik misissuinermik aallarnisaaniarluni aalajangerpaa. Tamanna tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Taassumunnga tunngasumik Ombudsmandip arlaleriarluni misissuiffigisarsimavaa. Misissuinerit taakkua Ombudsmandip kommunit sulianik suliarinninnerinik isornartorsiuinissaanut pissutissaqalersikkajuttarsimavaat. Soorlu aamma paasineqartut ilagigaat kommunip suliarinninnerminni suli ilungersunartunik kukkussuteqartartut. Kommunit meeqqanut sulianik tunngasuni suliarinnittarnerat pillugu nalunaarusiaq misissuereeruni tamanut saqqummiutissavaa. Tamanna 2022-mi upernaakkut ilimasaarutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni aningaaseriviup Grønlandsbankenip peqquserluuteqarnernut sillimaniarnini pitsanngorsarpaa. Inuinnaat aningaasanik ingerlaannartumik ulluinnarlugulu nuussisinnaanerat unitsippaa. Tassungalu atatillugu aamma inuinnaat akornanni aningaasanik nuussinermut 25.000 koruuninik annerpaaffissaliilluni. Grønlandsbankeni tusagassiuutinut nalunaarummi taama saqqummiussaqarput. Aningaaserivinni allani sullinneqartunut ingerlaannartumik ulluinnarlugulu nuussinernut taamaallaat tamanna atuuppoq. Grønlandsbankenillu sullitarisaasa akornanni nuussinerit ingerlaannartumik nuussisinnaaneq suli periarfissaalluni. Mailit oqarasuaatillu aqqutigalugit peqquserluuteqarnerit amerliartorput, taamaattumik aningaasanik nuussisinnaanermut killilersuinerit atuutilernerisigut peqquserlunniat killilersorsinnaavagut, Grønlandsbanken allappoq. Ilisimatusarfiup ilisimatusarnermut 11,5 millioner koruunit missaanni 2020-mi pissarsiarai. Aningaasat affai sinnilaarlugit ilisimatusarnerit aningaasalersorneqarnissaanut atorneqarput, affaatalu sinneri ph.d.-nngorniarnernut stipendianut aningaasalersuinermut atorneqarlutik. Ilisimatusarfik nittartakkamini taama allaaserisaqarpoq. Tamannalu Ilisimatusarfiup siusinnerusumut sanilliullugu aningaasanik amerlanerusunik 2020-mi pissarsinertik nuannaarutigaat. Pingaartumik Ilisimatusarfimmi ilisimatusartut ph.d.-nngorniartullu Ilisimatusarfiup ilisimatusarnermut aningaasanik taamatut annertutigisunik pissarsineranut nersugassaapput. Ilisimatusartut aningaasaateqarfinnit qinnuteqarneq pikkoriffigaluttuinnaraat aningaasanillu taakkunannga amerlasuut avataanit aningaasaliissutaasut Ilisimatusarfik allappoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Alaskami pinngortitami eqqissisimatitami uuliap gassillu aqqutissaanik sanaartornissat USA-p præsidentianit Bidenimit unitsinneqarallarput. Avatangiisinut sunniutaasussat misissorneqarnerini isumaqatigiissutit unitsinneqarlutik. USA-p nunamut namminermut ministereqarfia marlunngornermi taama paasissutissiivoq. Præsidentiusimasup Donald Trumpip præsidentiunerani pinngortitami eqqissisimatitami aatsitassanik ujaasinissamut akuersissutit tunniunneqaraluartut Ritzau allappoq. Alaskami avatangiisinut illersuiniaqatigiit arlaqartut aalajangerneq iluarisimaarpaat. Uuliap gassillu aqqutissaanik sanaartornissamut isumaqatigiissutit unitsinneqarnissaanut sivisuumik ilungersuuteqarsimapput. Suliffeqarfiit uuliamik gassimillu nunami eqqissisimatitami ujaasinissaminnik akuersissuteqartut nutaarsiassaq tusarliunneqartoq pillugu suli oqaaseqanngillat. Taartumik amillit USA-mi nunap immikkoortuani Oklahomami illoqarfimmi Tulsami 1921-mi toqorarneqarnerannut marlunngormat eqqaaniaasoqarmat USA-p præsidentia Joe Biden peqataavoq. Tulsami toqoraanersuaq USA-p oqaluttuarisaanerani ammit qalipaataanik assigiinngitsitsinermi pisimasut alianarnerpaattut taaneqartarpoq. Tulsami toqoraasoqarnerani aniguisut toqutaasullu qanigisaat Bidenip Tulsamiinnermini naapippai. Angut inuusuttoq taartumik amilik arnamik qaamasumik amilimmik saassussisimasutut pasineqartoq illersorniarlugu angutit taartumik amillit eqimattat Tulsami eqqartuussivimmut 1921-mi maajip ulluisa 31-anni ornigupput. Qaamasunik amilinnik kamaqisunik tassani siumuipput. Angutit qaamasunik amillit taartumik amillit Tulsami najugaqarfigisaannut aqaguani ullaaralaakkut Greenwoodimukarput, inuit eqqartuussaasimanngitsut tassani toqoralerlugit. Ujajaasoqarpoq illullu ikuallatsinneqarlutik. Taartumik amillit ikinnerpaamik 300 ulloq taanna toqutaasimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Allallu 10.000-init ikinnerunngitsut angerlarsimaffeerutsinneqarlutik. Tuluit Nunaanni inersimasut 75 procentii covid-19-imut siullermeertumik akiuussusersorneqarsimasut peqqissutsimut ministeriat Matt Hancock ullumi paasissutissiivoq. Tassa inuit 39,5 millionit sinneqartut Tuluit Nunaanni siullermeertumik akiuussusersorneqareerput. Pfizer-BioNTech, AstraZeneca aamma Moderna Tuluit Nunaanni akiuussusersuinermi atorneqarput. Covid-19-imut akiuussutissamik marloriarluni kapitittoqartarpoq. Aasaanerani sulinngiffeqarnissaq aajunaralaannguanngorpoq. Siorna coronavirusimut mianersortoqarnera pissutaalluni aasaanerani sulinngiffeqartut nunanut allanut angalavallaarnatik nunatsinni illoqarfimmiit illoqarfimmut angalanerupput. Ukioq manna mianersortoqarnera suli malunnarpoq. Qaqortumimi naapitatta aasaanerani sulinngiffeqarnissaminni tamanna aamma eqqarsaatigilluarsimavaat. Ilaqarpulli aamma nunanut allanut angalarusulluinnalersimasumik. Qamani Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut aasaanerani sulinngiffeqarnissaat aallartilivippoq. Ferialivippugut. Qilanaarnaqaaq. Ilulissanukartussaagatta. Nuummut katittulliassaagut. Nuannersukuluvut. Innarluutillit najugaqarfianni Ivaaqami allaffimmioq aamma aasaanerani sulinngiffeqassamaarpoq. Danmarkimukariarluta Grækenland immaqa Kretamut. Nuummut feriasamaaraluarpunga juulimi. Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisoq Aase Svenningsen aasaanerani sulinngiffeqarnermini Nuummukassamaaraluarpoq. Suli nangiarivara. Nuummut angalassamaaraluarpunga aasamut. Kisianni corona tusarlugu Nuummut apuussimasoq nalornisorujussuuvunga nuuliarnissaq. Taamaammat Qaqortumiiginnassamaarpoq. Tassa immaqa angerlarsimaannassuunga. Imminut paarisariaqartorujussuuvunga imaat kapitinneqarnangalu inuit akornanniissinnaanatalu imminut eqqarsaatigissaguma sungiusimasakka akornanniittariaqarpunga. Ilinniartitsisulli allat nunanut allannukanngikkaluarlutik Qaqortoq qimallugu aasaanerani sulinngiffeqarusupput. Feriakkut ukiut marlukkaaramik. Taava siorna soqannginnama ukioq manna aatsaat ferierejseqarlunga. Taava sinersorluta Ilulissanukalerpugut. Danmarkimukartaraluarata feriaraangatta. Pilerisorujussuuvunga aamma, aatsaat ukioq manna Qaqortumi ukiugatta taava Nuummut angerlarsilaarluta. Angerlalaaginnassaaq feriaataa. Nuummukarunilu mianersortariaqarluni misigisimavoq. Jo, soorunalimi uani pineqarlunga, pissaanga taavalu aamma inunnut akulerusimavallaarnata. Danmarkilu aqqusaarlugu nunanut allanukartussap coronamut akiuussutissamik kapitinnissani naatsorsuutigigamiuk ernumavallaanngilaq. Aarlerikuluunngilanga kapititsissaanerput paaseriarakku. Imatut aarleqavallaarunnaarpunga. Nalunapajaaraluarama kisianni paaseriaratsigu ernumanngilanga. Aamma kapiteqqannerma massakkut. Aasap ingerlanerani immaqa amerlanerit kapitereersimassaapput. Siornami nunanut allannukarsimannginnami aallarusuliivissimavoq. Siorna feriartussaagaluaratta Kretamut unitsiinnarnikuugatsigu. Qunugigatsigu corona. Toqqissimajunnaarakkit. Coronallu ajornartorsiutaanerata qaangiutipallannissaa naapitatta neriuutaasa annersaraat. Tassa utaqqissuunga aamma, toqqissimavilernissamut tungaanut imaatissuunga. Uninngassuunga taava qaquguugaluarnerput angalajumaarpunga. Qaqortumi utoqqaat illuanni najugallit coronavirusimillu napparsimalernissamut navianartorsiornerit akiuussusersorneqareersimapput. Juunillu qaammataata naanerani 50-ilereersimasut, utoqqatserpunga, tassavara imaassaaq. Juunillu qaammataata naannginnerani 50-ilereersimasut siullermeerlutik kapitinnissamut neqeroorfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Meeqqat akornanni pissuserissaarnissaq ikinngutaalluarnissarlu angorusullugit paasititsiniummik Nakuusa meeqqat ulluanni ippassaq saqqummiussaqarput. Paasititsiniut Nakuusap 2020-mi meeqqanik ataatsimeersuartoqarneranit aallaaveqartoq, meeqqallu oqariartuutaannik imaqartoq, meeqqanut atuartunut inersimasunullu sanaajuvoq. Ikinngutaalluarpit? Tassaavoq Nakuusap paasititsiniutaata nutaap qulequtarisaa. Taanna meeqqat siorna ataatsimeersuarnerannit aallaaveqarpoq. Tassanimi nikassaasarneq, pissuserissaarneq, nittartakkatigullu attaveqaatinik atuineq sammineqarluarput. Meeqqat isummersorfii ataatsimoorlutik innersuussutinik aqqanilinnik suliaqarput, innersuussutillu imaraat immitsinnut qanoq pissuserissaarfigisinnaanersugut, qanorlu inoqatigut tikilluaqqusaanngitsutut kiserliortutullu misigisimanissaat pinaveersaartissinnaanerippput, Nakuusa allappoq. Meeqqat isummersorfiini ilaasortat aamma erseqqissarpaat meeqqat inersimasut pissuserissaannik ilikkartartut, tamannalu inersimasut eqqarsaatigissagaat maligassiuillutillu innersuussutigalugu. Ikinngutaalluarpit? Paasititsiniut isiginnaagassiani quligiluaasuni saqqummiunneqarpoq Nakuusallu nittartagaani takuneqarsinnaalluni. Isiginnaagassiaqat juuni aggustilu naallugit KNR TV-mi takuneqarsinnaallutik. Uagullu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu unnukkiartornerani nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooqeqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.